Inis an Clár Nósanna Gaeltachta a chur láthir ag Pierce ó Cuíomh. Tá an Clár se léirithe le cabhaid an scéim fuaim agus fís go chuid údaras craolacháin na héireann. Tá ceist teangan na Gaeltachta an chasta ar fad. Tá ceist teangan na Gaeltachta an chasta ar fad. Mar óg nach chas an Gaeltacht é, a nach a chuig an Gaeltacht lena go Gaeilge jausú, níor héag mise ar churbe cécho fír is tá an rátas seo. Ach bí cinnte go dig manis. An Gaeltacht a cheap mé. Áitin na mé na daoine áitiúla sásta Gaeilge leirlam agus go nach fornam mar chuide go héin. Hello, how are you? Nice weather out there today. Mi lys hege go Gaeilge. Chata sé anjas, buchas le dia. Nis. Huh? Shit. Tá sé anjas. Dúr me go sé anjas. Tá Gaeilge. Nis. Tá. Where are you from? Is as Kilchunne me. Oh, right. And what are you doing in Connemara? What the? Tá me seo le fiasa chuir me go Gaeilge. Oh, very good, very good. That'll be €23, please. Gurmíle mahad. Slán. Don't patronise me with your gurmíle mahad. Slán. Ach mar hála sé, ní rámhaint na Gaeltachta róthás de Gaeilge leirlam. For miseach go scioppi, cholúas go bhíoh siad san amach nachas Connemara mé, don bódís leireach ar an Merle. Agus an Gaeltacht a cheap mé. Áitin a bhéting éilúón Merle ar feag píosa, agus Gaeilge amháin na chlastáil hartarm in ngach éon tro. Bhí tú ag match réad fáric? Bhí gur tú haon breanúir. Ní hé gur a únarm gur a béirle na bhd gainte, ach bíad na fola béirle bhí núsod a chorúnarm. Hín me gur sé táf nervous a dús, eh? Bhí couple past agents na cumnara. Mighty comeback for you. 9 points down to 3 points up. Tú sig a cara with it. Bhí tú happy go maiile sin stohi? Soch nervous, past dodgy, mighty comeback, happy go ma. Oh, Anya, bhí tú wachéine go match réad? Go le cit sé in the nish, nach cheata sin leaving cert mína? Well, tá sé gearmhaine engineer in is cheapan an nach a cléitrín an lightbulb héin arú. Ach a waid an tá sé mai tíle go gimar fotball. Man go near go gearga me startal. Leaving cert engineer agus startal? Céad a bhíor siúlann seo? Cén fá startal agus ní tosú? Cén fá nervous agus happy agus ní nervíseach agus sásta? Agus fuiera an Gaeltacht a cheap mé. Fiúman bhfuil siad sásta Gaeilge leirt lomsa, cinnte Gaeilge amháin bheith a clastáil atar ab hain. I've had to work now 7 days in a row. Electricity's down all over Connemara after these storms, and I've been fixing poles non-stop since Monday. It's a nightmare. Sure, my own electricity's down and I'm only down the road from you. Come here, any chance you'd pop down and get it back up and running for me? There's no need to be going round the rest of Connemara when the electricity down in your own town, you know. Clocking leis go buinte seo, go mbeadh seansa an nach raibh Gaeilge Jacob. Ach an sin, thiogad den eileisteach sa gcóra, agus... Oh, she lad, ceach a bhfuil sib? Oh, hello, Anya. Tá sé tógar maidach. Ní is an fúilíon bhachta seo dó. Oh, Clár Liam. Tá má Mari, tá má gobar non-stop dúar na Stenmochi. Agus a bhfuil leoríis in Gaeilge bhrá Connemara. Is cosúil gur daoine áireadán agus leabhraítear Gaeilge, agus daoine eile go leabhraítear Béarla, cé gur a Gaeilge ó thuchas ag gachéin duine cub. Agus is cosúil gur a rudaí aisteacha ó thaobh na Gaeilgeide ar siúl idir bhaintear Connemara atar ab hain. Tá ceist teangan na Gaeltachta an chasta ar fad. An Gaeltacht, áit nach ra rudaí chus simplí ar churbe is gur cheap mé go mbeadh. Is mis sé Pierce ó Cuíomh agus a Clár seo, tá me chun tuairt faoin na ceiste na casta seo a dhéanana níos lúcasta, agus pe mé iarall amach céirtóir siúil ar churbe leis na Nósanna Gaeltachta seo tá lútam. So beidh 3 chuid a bant leis a Clár seo, an gcaoil idir bhaintear na Gaeltachta agus Stranchéirí. Tá Gaeilge! An gcaoil idir bhaintear na Gaeltachta agus an teanga Bhéarla. 9 points down to 3 points up. Tú sig a cara with it. Agus an gcaoil go generalta tá an idir bhaintear na Gaeltachta hain. So tuisgur Stranchéir mise san Gaeltacht. Tá sómid ar an ábhar sin. An gcaoil atá an idir bhaintear na Gaeltachta agus Stranchéirí. Is fiúrá go buinte seo nach me méid chuirtú freagraí na ceiste seo i méonar buchas a dia. Is me sin nóla níoch néla? Stefan Schoje. Pára ceofína is spidéal. Camas chun na Gailge. Maar
Fichidó. Tá mai 3-8. Eentje met mijn agus keis me firish. Ach niet makkelijk eentje moeisjes, maar tegen maar tas het ban gedi ishored agus niet is. Maar dis firish maar dis één in sin fósit tá sé námig ban king tain sicht goed. So an chéad cheiste chuirméid bhuinter Connemara ná an ceanna dói soléire. Cén fá. Cén fá nach mín cuide go bhhaintir na Gaeltachta sásta Gaelgad leir le Stranchéirí. Maidir abair is Stoi ceol tá sé ceol Ach tá meach freagan na ceiste seo chósáir, ní bheith si bh géisteach in Islam. Decking héin muintir na Gaeltachta ag leir as Gaelga at rub héin gomininic, ach nuair a dhéon mise íireacht leir leis na daoine céine sin in Gaelga, dragródís as béla mé scatí. Is cosúil gra rudicin difriúil fumsa. You know, tá Gaelga tain an Gaelga líf agus a Gaelga fólam tá an difriúil. So cadí na difriochtaí seo? Sean Chanan is mú ní bhína fáíocht go thomlan crin go minic nó ní hagann se chonáidir an chuisce puilób nó rudí be go mar sin bheachsa cuiilíireach nachas cantar Gaeltachta iad nó nach lárin se Gaeilge ó lá go lá. Dearan duine ní ceapam agus chun sé snáiscáití má chuann séú seach a ní cheappain gus a ní cheappain. Tá go leor chuile an camerará. So tá sé sin an fáíocht, an chéad fógra bhfuil fólamóí difriúil. Tá go leor daoine atá sam nárbhes an Gaeltachta ógus ach tá na gcónaín seo agus bhfuil Gaeilge fólamach agus tá Gaeilge bháid go leorach ach níl an chaúint agus ní na nachnaí cainte díreach. Na nachnaí cainte? Céirt go díreach atá gceist an seoice? Well, fiú tuairt faoi na hagalah seo, bhí nachnaí álinge fitte futa a gcaint na nína. Rudí nach féidir fólam agus scoil. Rudí nach mechisad murabás clán Gaeltachtaú. Rudí amhanan le líofacht teanga. Níar méir na móhúnum san tamsin arno. Ní bheith sé ligan héan mar dearag ar a branas be se críir ach déan gar se dóite tíiste. Ní óhun mis mé hen maní le na testbain na bó. Testbain na bó. So sin rodile, na nachnaí cainte. Ok, so scatí ní bhíon an fáíocht crin agus níl na nachna going, ach is cuma. Cén fá gílíonn sé seo go bhfuil gá béla leirling? Ceapan go Spáinis na Frankis ní siad caiint scatí. Bhfuil sa bin tú géis chlopis an rá an mysticíonn sé chéann sin nach tin túmacha. Tuair pís mar tin túmacha de chéann se. Agus araglan or chuúla se bh geart an chéadú é? Ceapan go Spáinis na Frankis ní siad caiint scatí. Ceapan sé gur Frankis nó Spáinis atá leir ag Stranchéirí scatí. Seo cécho mór atá an bharna scatí. Come leis gael, tá mé ag loig siad bidí an picturelin. An bus an seo. Hélène was scríbte ar an amcor agus tá mé borthe nach na ní alba. Agus seo chluis an siad san na teachtarás. On commence à avoir des réflexes et des automatismes et surtout on commence à bien connaître la grille. Agus tá taithí an go léir as a bheith léirt le duine atá ag stracailt le teanga. Ní higann muide go dtíreach céir tá siad san rá, agus ní higann siad san go dtíreach céir tá muide rá. Agus seo tharlaíonn go minic le Stranchéirí san Gaeltacht, tuis nach bhfuil na nachna, an fáíocht agus na fogla go cruinne an go minic. Ach nói, níl na curchuig a chéine ag gach Stranchéir a hagan go dtí an Gaeltacht. Agus fiú mátá Gaeilge sór wathaig a Stranchéir agus fiú mátá curchuig a tuisceannach acu le muintir na háite. Fós hain, dragróch cuide go bhíontar na Gaeltachta an Stranchéir sin i méle. Ní heb mé diggin siad go bhfuil daoine an gur actually Gaeilge láhairt agus commerce déanana trí Gaeilge. Ceap sé go sé duna féidir be ceil an ní gáte íochtanis Gaeilge láhairt agus muidir méle be sin ní sé go chunna. Well, hééis leir leis na daine seo, ní héanún nó go gapan siad go bhfuil si déanana féidir doing scatí i garthú go béla. Beidir go mar an seirtain go bheagán freisin. Má cheapan muinte Connemara nó daoine áitiú le beidir gúiltas san níos compórtaí. Gúiltas a leir Gaeilge mar bhuilasad gur Gaeilge tacu san Gaeilge láirinn si go láir le nádúra. Ach bhfuil siad san rá bhfuil tan créatúir se í ar a Gaeilge láirtí gus go an. Gunním pu siad ar a méle les ort fuise bhórtaitse. Ach má tá is rástacha leis deachan sin agus an núlhána hórt mar deartha. Agus a chur an núl le chéad a coppla orú fací bachamach nach cuma. Tá má leir Gaeilge. Is tólam go be dearcha de fullaú. So go marthain sé go méidir go bheith ganna fé. Go minic fecrum caiintirí dúchsacha bíon níos mú bin muoíach sto hí na goid Gaeilge agus ní tegann sé sin cheapan tras na freisin. Ní chuoín siad éir. Gus a tíir siad agus ní chuoine siad an chuíhfuil siad ará nó chuíhfuil daoine cinint plean orb. Ag leir go pásanta,
Tá sé seo fiúr am a chás hain. Bheith imní ormsa go leisteach a gáráil a duine an Gaeltacht. An digach siad céirt bhí orám, a mecht an nachan na ceartá úsáidam, agus tá méid cinnte go bhacha siad san imáig hain, gur am mis mí compórú agus mé a labhart lo, agus gur cheap siad gur siad san déana féhragam a gahrú go béirle. Go gapan siad gúil siad a duna machas má laurann siad béirle leat. Úsad fós hain cé gúil gailgurí tíochtta teo cé gúil úsad go gurn fólmarí gailge go mór le economicht Chonamara. Fós hain daoine nachhfuil a plé cheapan agus go mór daoine nachhfuil an airnáil na gailge. Antú siad méle mal sé nós take ní chuoín siad ní hé gúil siad a dhéana le bheith míhúnse ach cheapan gur just gur nós atá an agus tá sé inlíní go íomn cuiirúir. Agus nar chuoín siad nós má higann tú agus má chuoín tú níana tú mar tuigann tú gúil sé cinál maslach a dhéana le duna cinst. Tá sé beag ganín maslach, nuair dhéanaan tú iarracht labhart le caintóirí dúsacha inghilge, agus nuair ragraíonn siad a méirlethú. Cé fá nachfuil níos mó faideach, cé fá nachfuil cuide go sásta go na déana iarracht a deanga dúsacha labhart lo. Ní bhín siad gur an tripleid agus an dúachar ar bhain. Tuigann tú bheith a múna, tá siad a múna teangaid nach bhaid na réide. Sinna tú gur ar bí. Tá tú gur rangan í séú an eisce a cháil áchaíine nach bhaid. Sin tá tú dhéanana. Agus muidir lenar bhís muidir gur teanga labhart nach bhfuil idir déile tá go le fáil. Déna cinnte leis tá sásta bheith faideach líne agus éisteach líne agus muidir cheartú. Is rang síú an eisce bhís muidir háireacht. Agus má tá an teanga léad a tuigann tú dúir tú sábhfuil tíis bhfuil sad tá mu tosaí rí. Tá mé bheith omracinn seo agus admháil bhfuil sé seo fiúr go má a chás hain. Níocha mis go Chonamara le córdas íana. Bhí mé géirí gailge bhrá Chonamara ólam, agus í ólam ó méal na níní áúla. Tá deocha córdas macha sin ionintach, bónus a bheith an. Ach níor bheith an córdas an phríomhhaim a bhí ann. Tá te gáil bach chuir ar gomórsáid stoig an antrúd ar méile agus ruíonna be ní sé go bhpain. So smuoinigir sin, Más gailgetá stránseir a géirí labhart le muinte na Gaeltachta, tá siad an sin le gailge fiocasús web agus seans mór gur sinnatá web níos mó ná córdas. Agus tá sé sin go brá beidir sa seomra range, agus san go náthíal sosiálta tá seans an gomrág siad sort used ar bhealach. You see, ní mór an daoine tá anis nachfuil éon bhéirlachab, so níchan ní fan géad an am, tá sé níos fear má tá tú géirí córdas íana béirle labhart. Uaireanta tá sé níos éis go béirle labhart agus sin ó híomh chud taithí hain. Agus cunne sé do legail go lom. Agus go rialta, tá má ceapan nachfuil daoine a gur bheith pusaí sa mealach seo, a chur íochail ar na daoine áitiúil a gailge labhart. Go páirsanta, agus mé pléile muinte na Gaeltachta, airí mas an gailge agus sé an bhéirle a leabharann smuid a go deireadh. Agus mé tuairt faoin na hagalibh seo, bhí focail amháin a tháinig níos a ríist agus a ríist. Bhfuil sé mar tá cleachta aine bheith caint. Sna cleachta taine agus snachaí tógiú muid. Bhí mu cleachta chós gaigil go múl. Bud an cleachta a taú. Cleachta agus cleachta. Sinní an cleachta tá ein a dheirthidís. Ach, ní na cleachta seo acab gan éon fár be, so cad as a dagan sé. Cheapan chuir tógiú daoine a Chonamara bhí ceapan go cuiú síos go leor daoine bhí go labhart gailge agus Tá duine cinint bhí labhart Béarlán dontaidí sé méle gcónaí, agus tá sé sin siars na blianta go dtí chafadas stoí nar a tháinig na Sásannaí agus tá nós sin fanta go nontó daoine ar méle má tá duine cinint an nachhfuil gailge dúchasach acab. Agus chomá lei sin, san aimsir siar, níor hála sé mór an gur bhog strantirí an tíomh mu go dtíon Gaeltacht. Stoin ar ran fostíocht thart an orsin, go réí an tíomh mó. Bhí muinte na háit ar fada bhí anna gan am. A chochanna déanais tá go leor monarchain tá deisin í teistil a bhaidín sééis go heachtarsteach agus más náiti bheith a bur fannacht an gáile agus a gobar sa spidéal bhí machtar gasú go agus scoil agus spidéal ateo. Tá níos sééis go teistil agus tá níos mó daoine sin an heachtarsteach agus más san Gaeltacht ó lá go lá ón tíomh mó. Na ríime sé fás níos níránach muinte na háit agus sin éag a ríide bhfuil said. Agus réimar a doscail an saolmór suas ar a gcuise, thála sé go raibh níos mó agus níos mó daoine nach ra aon ghailge acab ag bogad go dtíon Gaeltacht. Agus ar nói, bhí teannach raibh sin ar an ghailge ag gceantrach i Gaeltachta. Abanis bhí coppla duine san anscailm báis carthan na gaile bhíad, agus ní mór an gailge acab na rangte amach. Agus a gás ar a gcuisin
dumping cholóine méla bhile sé duine sin. So mar sé rainine bhecha caiint goilge ná agus go duine bháin chu caiiste sa ggóladar a bhí caiint béla. Dumpa cholóine méla nad bhí sé sin sa ggóladar. Cho hí éis an ghilge ríist na bheith sé sin nimíach bhile sé duine sin mar an ghilgeige. Dumpa go leor méla agus fáibóir sin a riide tá sé an tarla go leor. Agus óige óstú le sin na sablas measa. Tá sé difriúil na tatú beidir mach dhéagóir agus tarlann sé man ní tatú go le fiile éis an ghilge gúnaí ach aber le gasú bhegan is an san taihí sin bheith labhart béla le na go cáirte. Tá sé an deacair sin bhile éis ríiste an ghilge. Mar sin an taihítar sé dála an tús. Nís minic í náhhailid, sí an tangatá stranseí a hagan go dtíon Gaeltacht a gíre leirt ná an béla, agus seans gur bas an taihí sin a dag an cuidig an chcleachta sin atá acob ag gompú an méla le stranseí. Mar tá neidir daoine hagan sa saoire maridir tú na dáltaí agus na múnsaí bunscoil le hagan go dtíon Gaeltacht agus is cum lob sa tuchfing méige agus sa sedáin leid trí seachtaí nó caiicí spríomh acob. Tá me sé totally wasted. Agus ní meas becha bit is anga mar caiise se daonna nó ní siad a gearabháin nó ní ar batha leis teanga táistan. Tá an áit seo so remote. So caiimiid cuimriúir sin chomá. Mas rud ag ras an Gaeltacht tú agus gofuil gaelgad is eisceachta anat. Smuoine gur na daoine log a hagan go Connemara agus a bhínig nasca leis na daoine áitiúla nach bhfuil éon gaelgacab. Ní tusan sort duine ar a gasan muinte na Gaeltachta go rialta. Agus nuair a chasan siad stranseí tí muid an Gaeltacht, cad déann siad fin Gaelga. Well, in chéadrúd ar siad ládan tú Gaelge. Ládan ar main, nach chéintach rud a sin. Chaíad a chola lá, ládan tú Gaelge. Ládan? Se sin be gan eisteach nach bhfuil go ládan tú Gaelge chola lá. Seo daoine is bhfuil béir le bháin acu. Tá go leor daoine nach tígan go bíon chéad teanga bheith chaine. Go leor daoine cheapú sa bhfuil gur just rúda tá muid chuneáil sós just ar wathe le chuneáil sósach. Ní higann siad go bíon príomhhanga taine. Cén a fiúna a déing ó bhfuil ládan muid scoige smáil, scoige ládan le mhair, scoige ládan le maithe, scoige ládan le míorfracha. Fósna de chluise siad ar a fónthú. Bhí tú lá Gaeilge lob, dúir me leat go ládan Gaeilge lob ach go minic ceapan siad go cinál go rud atá tú rá chun a Gaeilge chuirchan cín na go tú gera an íomhá se go muinte na Gaeltachta lá Gaeilge a chuneal beo ach an áiríide go ngó tú Alex go ládan tú béla le a chláán. Yeah, right. Learning to actual Gaelga with your parents. Ní réidir sé dé, agus mí tú láirt le ráide chuin Gaeilge. Bíon, agus tá hismóí agus dohainte, bíon, ní chola lá agus bíon, é. Mar riamh ní láirann se go deo le mo chu draffarchaí I méla. Níanaan go deo, just níanaan, mar bheith se eisteach, bheith seanús chur bheith seanús do hí gearbh chur brogaíart nach me leat. Bheidir meach se mí chomportach agus mí nádúra. A chu sin má tá duine cinn sa siomra nach bhfuil an Gaeilge acob, láir muid béla le chéile. A chu buinte siad a mí más siomra láir muid Gaeilge le chéile. Chama chuirt chaile de fón, chamach gluich go haníana I méla. Dá can siomra. Ní líon go dó ag bíalan nó ar a meang nó duine be os cóir mo hismóirí nó mo dheafrachaí chamach ar an béla láirt. Fáid ní nach hochtú sér siomra le daon nach le siú agus ní náid sinne ach níon go dó os cóir. Mar I rís thosacha spocha faoi méla nó ceapan sin evad samachláán haon tá go leor spocha gceist ní mín súil ar béla mar was go minic dúirt a cúpla rud gceanúir agus ní mena siad mar mhairach se ach was dá se sin blianta. Tá rudí dúirt se blianta chuin samid bósa inspi. Is brálumsa bhfuil sé aisteach agus mí nádútha is na daoine seo béla leirt lena chéile. Tá spáinnn sé ar leid bhfuil úsáid freicticiúil fós le bhaanta sa teanga, agus is dóigh tuisciúil cluna Gaeltachta a bhlach mi faoin túa, go deachar an rud ag $1 agus iad eáil ag cáráil ina chéile. So tuigim cén fág go mín úna ar chuoine nuair chluiseann siad na rudaí seo. Go leor daoine ní higann siad go Gaeilge tá má labhart. Dhear siad cinnteanga sin tá tú cinnteanga sin. Ach, is scéile é sin is dóigh. So ag fila ar a gceiste chuirméid asach. Cén fáin nach bíon cuide go bhaintú na Gaeltachta sásta Gaeilge leirt le stranseí. Well, formid amach go bhfuil tuiscin difriúil at a ring ó thaobh céir de spríle líofacht,
Dólamid faoin Gaeltachta tá acu le strainseoirí san Gaeltacht. Fuaimid amach go mbeadh drugaileorb ceachtain na RnaG thuirtúing, agus nach mraníd siad ar an Gaeilge mar chúis sa gcuí céanna is go mraní an Gaeilgeoirí ar, agus tá mé cinnte nach bhfuil deir leis a scéal an sin fiú. Féit mise go le rá agus a rá. Ach céirt faoi bhaintú na Gaeltachta. An dagan an ábhar seo faoi strainseoirí agus an Gaeilge a níos atar péin go minic? Ní chuoine muinte na Gaeltachta air. Ní chuoine éireach na muintir ach an drám atá gearh labhairt go le muinte na Gaeltachta. Agus tá sé éit nach chuin. Ach ní ruda a labhar is muinte na Gaeltachta faoi, má ní chuoín seo éir. Ní héon rún atá an ghfuil tionachar anmhór ag an méarla ar a tlí a labhraí tar na Gaeilge i gConamara, agus chum mar chud an saola an béarla san Gaeltacht. Féit an stof a chluise ó thaobh an bhéarla de a bheith granmhar, aisteach, agus ag breir de thuairim farsanta hain, an imríoch. Cosú leis an Gaeilge atá acu le strainseoirí, tá Gaeilge atá acu leis an méarla a chu casta céanna. So cuid seo an Clár, dí rómid isteach ar chaintóirí ó thuchas agus an béarla. Bhí mar cuiinú le chláán lá lug gan focail béarla labhairt agus bhí sé sácht éair agus gan denúmad bhí sé brista bhí focail béarla caiit stacham. Sé ceall chuir stachanta inis ceall sé cuid gan teanga beagnach focail béarla chair stachan. Mar déir sé, tá béarla inis fitte futa go deo in Gaeilge bhainte na Gaeltachta. Agus conas nach meach nuair tá nírid sin daoine sa tíir seo ag leabhart béarla mar an go dúchasach. Like Des Bishop lábhar an ábhar seo leis a glár in the name of the fada, nuair luas sé cuid gan na focail béarla is cutianta atá núsáid sa Gaeltacht. They don't say Leroy's in Connemara, they say ball, so when it becomes my ball, it becomes my wall. We all know they don't say Ruher in Connemara, they say bicycle, so when it becomes my bicycle, it becomes my bicycle. In fact, walking around Connemara, you'd swear Jonathan... Ma dear Aberish, Mahir Nindigas, ní ran fridge, ma dear Kushner, sa teach. A chanig an rútseid Amaraga, agus bhí sé tuca seach mar fridge. Mar cheandaí is tú ngáile áit na rán a béarla beidir. Ach ní rud a bhí le fáil sa siopáitiúil agus ní ran Gaeilge choréir. Cuití blianta na sin. Agus cuireú niúla mar fridge, cuireú niúla rud mar bicycle agus snan taine med an éir, agus bhí daoine comporteach lei sin. Agus bhí a comporteach agus gur sé cinná leisteach in a chluiste le rá gur sé gáil síos a bóthar rothar. So tá sé sin soléir go maith. Rudí nach rá an úsáil go dtí le déanaí ar nós cuisneoir agus rothar, chuir siad an focail béarla arb. Ní étarrá tá go le seap, ní hagante sin go náidir a chuide be ach sin bhachtanárá tá go le cinema. Cinemas. Tá sí sin soch nua chamá. Búsad na daoine is smú a bhfuil tadíri ar an Gaeilge cheapan nach níor chaindan go deo ce in an seáir ach gan chuid is smú dear chuil an microwave nó hose búsad náraí nó rudí mar sin. Showers agus hoses, rudí eile tá soch nua. Ach ní amháin rudí nuad an toirt seo atá rád sí bhéirlachab. Tá rudí eile an agus bhád níos mó rúndaí bhar a baint lo. Like if you said to me, how do you feel? I'd say, oh, Tommy fucking delighted to be on show. But, oh no, Tommy happy, no dear. Ní hén rud nua é bheith delighted nó happy. Cén fá delighted agus ní arbís, agus cén fá happy agus ní sásta. Agus tarlín rud céine le mochaán eile cosú le nervhí seach agus brown, na úsáidan siad nervous agus sad. Stoid nach níireachtaí na go náidir san Gaeilge bhfuil se happy, but ní rud a déartha beidir. Ní tú géireach ar an núl beidir. Bhfuil tú rá happy. Beidir nach ruda go rá muintir na Gaeilge go má rá rudaí fúbéin faoin na máthcháin bhí acab. Beidir na ruda bhí go náidir acab ag gén seach gohaoine chéir éiri siad faoi rudaí. Is tá go mar se a daoine faoin tír. Tá sé sortú go ránach ar ní nochtain siad a tain don síal mór a héasca agus i cheapá. Couldn't siad sort frontra macha right. Búsad mar hampla níl sam bailach nádarú be i néirí go rá gráid go ghainna cíns, géar a go rá tóiread ar ghainna cíns nó go rá
gra cinad roiine cíns ach ní raibh me ceart indan a riamh an gailge dúchas a rá go roiine cíns. Úsad go nús dhéar a méla. Agus tá an fós even daoine úsad Laurens gailge le chéile ach fós cinál híh caiins cinál úsad an pilotach gur a méla an dontaidí sé méla. So mas rud ag bhfuil sé seo fír, is léargus spéisiú le isteach a mion agdan na héirmannig mar chuoine. Gúil fiine se an ó héobh na teangada ar tlí na míime de smuoinmh, agus tá sé sin ráite go minic fuing mar chuoine. Nach bhfuil mid compórte go rá bhfuil mid hééis écht a bhaintach nó nach bhfuil mid compórte go leirt faoin ar mothúáin. So seans gur bailach timpeall ar seo a bhí a gceiste muinte na Gaeltachta agus iad a gúsáid an legan béla. Ach naimsir seo, táhad níos mú nach focail nuó ar nós microwave, sausage agus delighted I gcaint na níine. Tá sam neartdaoine úsad a lár Abertí ar siad teanga lug. Críochna siad tosa siad más Abert gailge críochna siad méla agus chéad Abert eile beis an gailge ríist. Gon siad nún snál. Mar sin is tíine tógu le gailge bhfuil gailge cú beidir bhaidí sá samsa. Ach ar a chúséigen áthar siad go béla. Mar hampla bhí mé a bortach aniu an a bá róm basketball a turf. Ní écinn tún táráil, tá seachas cinál seamless. Gwyt tú lá gailge. Agus chéad Abert tá béla an. So ní écinn tú céad náti go díreach gur arsa. Ach dar seo áti cína lár Abertin ó cibbe cadé. Agus bheit tú héna lár béla. Scatí an tú mna sa téine, ní mín tú cuiinú, ní mín ní sógaréach mar tá gaige agus béla a delacób. So ní mín tú cuiinú ó cintanga tá caiintánanis is cintanga me cuiinú ánanis agus just ní hálan sé. Ach, ní héige bhfuil an tahrú seo ó ghilge go béla agus ó bhéla go ghilge a gcónaí cho seamless go bhíonn tú na Gaeltachta. Na a hagan stein teiristeach sa Somália, béis nach min sedánach bháinú go minic medicánaí. Tosan se tríal béla leirt lob agus tegan an droch bhéla se go minic na seanram tá gur scéal cinn tá Har a bheith granhar inseocht go medicánach seo agus trílann siad rá méla agus sunan siad prasha cho agus bin cin an náid sinart go just fan leis rudtá. Is cosú gúil sé soléir go chuoine an Gaeltacht nuair a chluise siad a chéile leirt as béla go rás Conamara de bhór a chanú béla take. Ja, darling se scati. Cín sa darling se scati go gur sim gur as Conamara sé chananta. Awario. Bin an chanant láidir ar a béla. Fiú amachtungáile agus leise den cin le béla, go minic fachtún an antúirdíoh as siúr bailach sin. Go háir daoine tá déirn béidir na ceachtaí agus níos sinne, hena daoine óga cheapan níos ára cheilt. Ar dúsnar tá sé de caiint béla tá sé láras go máil, an ína chleachta go béidir bhhaidad. Se go mar, me hé sé Clár seo. Ach Daina béidir gúil siad bag an í máil nó tíirech an chaanún súlasad ní sí lífa, ní sí nus a gailge. Stoch ístal leid béla láirdanna cín go mú tá sé sin le feiceáil. Well a chu mhuilann siad chuide go na foclaí, how you going on there, Jimmy? Are you going to town today? A ní me go le rá níos múnas, mar tá bachan an téint after sa gatúis na yara. The storyteller we have come to hear cannot read or write and speaks only Gaelic. His name is John Henry. The story hálach se go bhfuil daoine ní sinir na balsa, gus cén sin mar an béla go. Agus tá siad tócéile sin gailgus ní a bhéir lecu, tu siad chopla focail a bhfuil sad. Agus tá sé sin cloistí go minicam. Ba measa ar a duine sin mar tá gail go chamathú, agus seans ná neacha se de taisteil ná. A gobar béidir níomhah sad nárák se de bailla riamh, so steachar a chun bhéirlach ólaman sin. Is ábhar iontas domsa é ghfuil mud beidir inis se brandú ar na sean dína déirnacha a bhfuil a bhád níos compórtaí a leirt na Gaeilge ná tá siad leirt béla. Cinnte nach chun mórán ach ab fáca inis. Ach, tá siad fós an. Agus ní sean dína amháin a bheith dachrachtaí a cob leis an méla scataí.
bhí an scéal iontach seo ag núlan í choníile. Chum a héin agus máthir tréin go bla lia. Agus bhí muid fannacht sa stáisiún trénach bla lia le hín tréin all leis go gáile. Agus dúirt cuinim go deo, cuinim se a ceangan na cuine is lucht is do hí bhíam, agus sean silir. Dúin nach raach trí blianana go léanana rud cinint. Agus dúr máma tá fa pantéidir tí, agus bhí se gal fáil rud cinint somsa fannatin dúir tí suc mar eis, fannatin eis mála go mud sí síos agus suimi sí le hín téáil. Ná nad bhí si mé dúm se gom se siúil, agus tháinig mar eis go dtí náit becheartta bheith agus ní a sián. Agus chum a háart, agus anú bhí me go smú, agus bhín stáisiún trénach plódaí le daoine. Agus bhí máma me cinint gur feit sa dánar a bhúsad mar gasar bega mí mú agus á plódaí le daoine. Agus stoigh go bhfuir duine cinint gaibrithe an stáisiún meisiús, bhí me cuoine. Agus bhí siad a fírum cin tanimíar, níor manna an leirtlób, an níor an bhéir lám. So chá siad duine cinnta áil ra gailge eice, ben a víns, cuinim ben óg a víns. Chá me einseachta cin tanim bhíarm agus cin tanim bhíar máthir agus ciníis me agus tin chuir siad amach an tanáid gur cailín beag gur a bhhainm nuala agus bhí si a cuairtú máthir dar bhhainm Catlín agus buchsa díagrá duine cin an lá gailge. Ach an aimsir seo, is anmh an rud é go deochá trasna fiú páiste gan in bhéla. Tá sé gaiirí níos siocra agus níos siocra. Gaiir a thógáil le gailge. Ní léon deart fi sin. Mar tá an béla brúisteach an tá me fad agus tíine brún an bhélan tá me fad. Leis de ceanna ní sin inis began untar siad háart sláir siad aber siad rud a cinint méla. Mata siad geir, go mór mata siad geir bheith chudáaschaim. Mata siad geir bheith specharm. Tásam dúna siad eisian lem le hí, tásach go gur seasam. Agus cuirin, agus má lárann siad béla lem ní agra mé iad. Just ní agra mé iad, aber má lob mata geir ará aber an éigla me. Síle man is fecim ag ís anógiad a láirt béla an tín siad méla, agus tásam chud gasúr héin. Scaití cluismiad a láirt béla le chéile, agus cuirin se sin ar eilcearm. Ní láir mám na datííomh bélaring. So bhí sé an táhacht a chóp san go gaige láir mu Somáile agus gleisí láir béla mu fechsain faoi. Ní éing gur siad ní fáin sláis na tá níor siad riomh mar sin nach béidir nach neafáin an bhilseog nó béid nach neafáin an mílsein anaiche sin. Ní hálach ruir a cin nach siad ruir a cin neafáid a béil ach bhí a gúning becheartid gaige láirt sa teach. Agus amachta ggéir bheith thar bheith drochhéasach láir a béla tíireach lehop agus a choránach go bre sin. So sin nar bhíh mu dá na fadó. Is cosúil go gatha cluna Gaeltachta an cinenne dhéana a bheith dagan agus siúráilte gailge leirt lena gasúr ó hús anó na dachreachtaí a lug. Nar a thucrún daoine páistí bheith sé an puinte cinneúnach cén tean go labhrann siad lena gláán leis a báiste. Sin in áit feicirmsa a bhfuil a puinte cinneúnacha. Má thucrún siad ag buinte sin béla labhart leis báiste. Tá deire caiite dginn tú tá deire leis scéal. Bhí me breanúir seo nó smíúir go minic. Cantíí óchas a chastar le chéile hitin an rá hín sa galach le chéile. Is éitlam go méidir sin an tean gompógus bheile caiint le chéile méla. Nuair tá do gasú agus tá sé breanúir telefísin agus bhil tá bhaine si cé gasú béla láirt. Fan chéad choppa bliana le catú chu faoinearh gaigláirt. A tá se anéis go tuairteisteach. Má lárann de gasú leit sa méla. Anéis go just tuairte agus idir reagairt méla. Mecinn na gasúr má tá siad Snapchatal nó má tá siad Viber nó éonrúd mar sin is béla lugad siad a dhéanaan siad an ghailge. Mal tá sé deachar agus cé gur an héim chuann me héin textnaí an ghailge, tá se bhád níos deachra scríomh an ghailge gus ar na meáin hóisialta nátá i méla. Clachtú leis goil seannachar olmhórach na meán hóisialta ar chuoine óga ar an aimsir seo. Agus ní héon dóhinné goling le leis de tioncharachaí a lug atá tagtha nús ar saolan den óg an jobh. Tá se uafasach deachar úsad treid an é sin. Agus mé géisteach le tiismóirí Gaeltachta a caint, ní héas can rud é dearcha dearafach a bheith hátar ar scéal.
Níl san tuismthar be cheapan Lawrence Gaeilge an gasú nachhfuil bura agus ní cheapan go digan daoine ceart cin fáil se tála ach tá se tála go muchas. Tá se tála úsad cé ggóil tuismthirí tá tuismthirí fósána tá Lawrence Gaeilge lobagus tá duna íireacht úsad smacht a chuineal méid Gaeilge agus an caiid an Gaeilge a láirtar lob agus chríd imachtaí chuir fáil gob lug an Gaeilge úsad nus an pel tá sam cluban í óige ach fós tan Gaeilge ag na gasúrs na scailnaí a iadú. Chula lá. Ma hains tú steach sa scail. Tá sé le déim léana tá sé áris scail nar ramach a gasúrsán gúil mí Gaeilge gúnaí bhíoh sa glós agus ní chluis a bhéidir a coppla den na láirt béirle úsad sa glós agus inis tan den sóig an fan sa scail is béirle is smú a chluis tú sa glós agus carghaine bheits láirt Gaeilge. Scoil na Gaeltachta. Áitina simúla. Áitina bheith tá álamach an bhfuil daoine óga a labhart Gaeilge nó nachhfuil agus an bhfuil spéise go intí nó nachhfuil. Leabhar mé le micléine tá fósa go scoil agus micléine dág an scoil le déanaí le níos mó álamach faoin scéal. Tá grúpián, tá Lawrence Gaeilge sa grúpián nach láirichaí RnaG bhúlsa. Tá ach is heasta chuid a garíon nach chimistúir mar tá go leog an scoil chama bheith fiúneach nusí seo nach Lawrence Gaeilge chorbe. Bhúlsa tá carghaine maidir carghaine Lawrence Gaeilge. Charíide chud is smúglas scoil ní Lawrence siad agus ní meas beú ar an Gaeilge maidir. Sinnar chuútha go meán scoil báhar rudí beagán agus sinna nuair a decad rám cinál gan tuair méla agus bhí cinál clics ar le dá an chud gan na drám níos dílte gan te agus bhí drama le sinna bhí i gan tuair méla ach bhrá sé ar do cháir a bhíad. Agus sinna bhí le rá go ginráilta ag na micléine leabhar mé lo. Go grúpií an agus leabharann siad Gaeilge agus grúpií an agus leabharann siad béirle ach céirt faoin drám sin a leabharann béirle. Thugann macléin seo sampla gom ar an sort córá a bheitán idir bhúntóir agus macléin atá gurí béirle leirt. Bheith músa leis an Gaeilge agus i méle reagur sí eis músa. Sinna chuí dáin se is sásta chuie. Ó tuigann si go mar láir músa Gaeilge agus lá sí eis méle agus láir músa eis an Gaeilge agus chuin siile ar leis méle chuúsa. Sinna chuí háin se chuir dúin. Tá chola bhúnta ústa tú maidir bheith freaú eis an Gaeilge agus fágáil méle úsa. Mochad rangaí tríle chola bhúntar músa déir se le bheith údháinú gáid lá Gaeilge ach kit sé ná dúna ag zéir láúsad is sé rá héine úsad chuid gona scoirí ní láir se Gaeilge be. Chuid a chuin ní stop se láirs. Agus chuir sé úna agus dímórm álamach gohfuil an irid sin cinál resistance an ghlacha le Gaeilge mar theanga leabhartha na scoile. Cé go dtigach sí chulathirt, ní bheith sé géirí í a labhart. Sinnar is meastóh chun marma ar tá common things tá caiidm ionach Gaeilge seaneach. Garíide bíon leon tíans ní láir mu chorbí, úsad is béal ar an smú agus sinnar is meas fí mar ar úsad híle mat sían go glárach mu chumát mu ná. Úsadach ní há sin go minic. Tá sam nis muoíonn tá sí tasí meánscail agus tháinig síháil le hána agus dúirt sí. Ceifrá dúirt sí i d an gasúr nach as Conamara nó nachhfuil Gaeilge a róchasachab. Ceifrá dain siad ag scailna Gaeilge? Agus dúirt sí mal tá se chudeachach na hábhar a dhéanana, dúirt sí tá se sachtachar dúirt sí Gaeilge dhéanana, ach nar chaisiad Frankie síana as Gaeilge, agus meta dhéana as Gaeilge, dúirt sí ceifrá gurna go tuismar réal charb agus tú níl sam. Well dúirt sí níl se féráilte orne má cha muidir sin fánach na bhí os múntar na rudaí gan chudeachach. So tuigann sí ag gábhlíonn déag go bhfuil mímúntaiste gona gasar bhfuil Gaeilge dúchasachach, mar go gahar an hábhar a le go dhéanana chrí béirla nó facla méla chuig go dtí na gasúr nachhfuil Gaeilge dúchasachach, nó nachhfuil Gaeilge úsadachab chu stoí chu héasca agus taig na gasúr eile. Agus a ríist, tugamid ar a gceist mhuair sin. Cén fá. Cén fá nach mín na daltaí óga a gcúra Gaeilge leirt. Béidir mar go muid láir Gaeilge sinna bhín sinna hálings mar chluise maid leirt a bhéile tá rá láir Gaeilge. Na bhín sú soidí égur bín tú gera chola cholahairt tá de hisismthirí héis i dionmhait agus cholahairt tá an sochaí gera sa bín choidé gur bín tú cinál dachar sói. Tá brú freisin ar glónsa, ní heháin ar an glún siatsan agus stoilm go ghfuil a brú tair an glún teine na bheith cínsa nach chiad
na gasú séine lis leis ngéilge, so tá brú Arabson ach stohí cheapin chud smógan na daoine tá pléile gailge agus tá gear gailge chud an cín tá brú ar cholaganna víns pléile gailge má chuil se siléir nachhfuil se choláidir agus a bhí se. So tá brú sin cheapin ar cholagan. Ach steering na bhéis mé is mohéis mothóirí go mé mar goigen na daoine ógan leintí seo go mé metir amach faoi. So cosú le gach ceist do héobh na Gaeilge san Gaeltacht. Ní léon raigear siimplí an seo. Cholús go ceapan tú go an eibréitiad, tá go cin deile aníos a d an salach a rud eile agus gomú den núna sanál agus an núna sanál. Tug an chlár seo deisian, ceistena bhí ar mintin le fada a chur ar bhhaintear Chonamara. Agus do bhain an chuid des na ceistena seo leis a bolaíochtta tá an idir bhhaintear Chonamara iad hain go ginearálta agus ó héobh na Gaeilge. Agus sinna bheith á phléigh go a tríd an chlár seo, muintear na Gaeltachta iad hain. I méarla go ginearálta, ní thugá an caighdeán béarla atá ag daoine eile faoi deara. Cinnte bíonn difreán idir chanúntaí ceart go leor. Ach ó thaobh líomhfacht agus foclíochta, is beag a thugá difriochtaí éagsúla faoi deara. Ach sa Gaeltacht, chosá daoine rá go minic. Tá gaige bhráig so. Siad am héin go mbeadh sé soch aisteach do néireacht duine lomsa a ric cárá. Oh, you have lovely English. Ach sure that tá cotíonnta go más an Gaeltacht. Tá ancail am hain agus tá se na chonaí hall in Birmingham. Tá caint a Gaeilge bhaid níos fearr na tamsa. Agus tíarm go minic, tá do chud Gaeilge go hálan. Tá go faoi dear le muintir in is meán agus tá rins cardsa me sin Gaeilge hálan. Severas sa tain sa ulasad. Tá go leor daoine, tarlíonn se, just bíonn Gaeilge ionintach ag daoine. Hála sem rint ní se bhadachan beidir ceann go léontachan fi muid ar tráháin. Agus tháinig leadbeag go steach sin ar seach beidir 8 mbliana bhís. Agus sábhla dé sin ní chola me gasú a caint sin le blianta fada. Chuir seán áchasart. An Gaeilge bhé go bhí sí áfar. Agus ní heapan rá ní an nach go béirla go dealbach tepan. Gus bála ní bheith géiste leis. Bhí sé ionintach. Caint nós bheith se nós tá muide cainte teis. Láir sé nós seanín. Bhí sé ionintach. Agus cé go deas an rud é seo ar bhealach, tá údar an seo a bheith búrtha chomá. Go dócha faoi deara a chorbe gur a Gaeilge bháthaigh duine ar bith, go dócha sé sin le fis go rud anmh atá an. An Gaeilge bhé sin ní chat ní ag tú gasú caint mar níos mó ní glastú. No, ní an vinnig é. Nuair tá teanga láidir, ní minic a thugann tú caighdeán na gaintóirí faoi deara, mar ghlachann tú leis go mbeadh ord caighdeán ag gachéine. Agus san aimsir siar san Gaeltacht, ní thugach daoine faoi deara go mbeadh Gaeilge bháthaigh duine. Is rud nó go má sin se. Mar tá samnis mo chud tuis mar í mháthir go mar ní bheith tá Gaeilge ionintach aice. Úsad ní raon rud eile annach Gaeilge. So ní rá éon cheist faoi bhuiní na bhead a hangam, mar ní rá an hanga eile. Cefannach nach muíine an mar a muíine an ní rotna an caiint le in cís. Tá se bonúsach lei sin. Ach níis mar gúil se sin áirithe úsad ceapan go bhfuil ceistán faoi aspa muíine sa teanga. Agus stór leis na hagalí, tá an aspa muín sin sa teanga go soléir le feicáil, idir iad hain agus a dismóthirí. Fiú gúil an tí am hain san Gaeilge agus gúil me í úsáid agus go me geirí chuine beag ní tá comparáíon le a gaiidan tamsa agus a caiidan me hisismóirí tá caiidan sáhathacab agus bhráil an bhean an rá láchins go bhfuil a caiidan sin baint amacham ach tá cí mí áidirtha má bheith chuirt staidir an le caiidan ar leabhaint amach a hen go rúchais, tá cí an mí áidir fao sin. An difteach idir me héin agus muismóí fecinn tú ceall goil an Gaeilge níos slóig amsa bhealach cínt ach fecinn tú tá focail níos sibhdeach agus níos de cuioinehuiid foclá extravagant a chur steach an sé teach an ádthá go. Doch mis an eist inis bach go chuid folklór agus dí sin just leis an focail sin á agus hééis sem méid an lug ní an focail céanna chu sibhir is bheith ag muhismóí.
so tá sé soléirnis go dog an muintear Connemara caiddán Gaeilge a chéile faoi deara, agus ní a gcónaí cé chomh maithas atá Gaeilge duinecint a thugtar faoi deara. Gailann searm na a chluisim daoine ar cheart go méidir bhhaid ní sár agus gúil siad a dtíana stoí rodí Dr. Boltún Arab. Dína béidir go rá ar caintirí a róchas an néirechaí agus an máitechaí. Agus tá an chláán nail fectargam gúil siad ag caidean teanga bucheart a bheith, gus gailíonn sé sin arm. Is leachama é. Tá sé díana ar a gláán nach réidir le hub an éireacht a dhéana an crinneas teanga sin i dhéana. Gailíonn sé sin arm níos mó ná daoine tá gur a bheith fólam na teanga na déana i nícheal agus táir an móthir ceart, mar daoine seo a beidir go leor go táir an móthir ceart agus gur a bheith fólam. Bíonn anmhis na cham sa gúil sé sin chun ceann scríbe má agus chun fólam gá dhéana. Siad na daoine tá tíocht ar an tíhile go móthir tá gailún tearmsa. I cheart a bheith anhha agus tá cóló. Is rud amháin beidir botú nó go chlustáil ó bhaintre na Gaeltachta, ach rud eile ar fad ná cainteoirí ó thuchas a dúiltíonn go thomláin Gaeilge leirt le cainteoirí ó thuchas eile. Rud a chur únta Sermson ar tháinig go dtíon Gaeltacht an chéad lá riamh ná go dárlóg sé seo scataí. Tuige man is cén fág go bhreagródís mise nó stránséir trí bhéarla, ach ag tórlúnt atrab hain? Sin rudan se chur an stéis den armsa. Gan sé sin be an cantalarm le bheith fiú nach ní hiige me sin má tá duine le Gaeilge letas má tá Gaeilge agus bhúga le a méle. Ní hiigim ce fá go darlín seach tarlín se is tá se tarling omhéin choplóir ach má lá an duine béle lumsa go scúlas an bhfuil Gaeilge go chunne mening Gaeilge. Beidir faoi ar go ag siad éis go Gaeilge, mar i má bailla me lom. Ceangail bhí hálins aber tá cúpla a deach, agus is daoine as Connemara an vertigo, as a gantar céan an vertigo aber. Ach, cébe cén fád, is sé lórt bélan atrú hain ar an aimse seo. Tá sé sin tal rialta go má, agus sé tsenis beidir go suasta blianta. An sin goit is steach, agus tá tú pléad cín lo. Agus tá cainte Gaeilge, agus i chéad le umpuin canún canar ar bhéla, mar go bud an cleachta a tacu. Well, amanta má tá mai cin an droch fárm, just kunni me lá Gaeilge. Ní hé go dtíana sé nirte difrata mar bhealach, but fecim nach chuil mór an gáil, sí heb barlam just a láirís Gaeilge, mar gur tasam gur dach Gaeilge. So, má bhí man cin an droch fárm kunni me lá Gaeilge. Agus fú, cum cin teanga chluisis seagra me Gaeilge. Mar, ben sot múd a bháin. Áhan télan sin, just go with the flow. Tá rionsá daoine was is fiú was rá, Tá rionsá daoine san Gaeltacht tá bhfuil Gaeilge nach bhfuil gear Gaeilge láirt ó lá go lá. Tá siad gear an béle láirt, agus tá an go mbíonn daoine an cháintach fúb sin cefar gur caintear dúchasú tá gear béle láirt san Gaeltacht. Agus is cosúil nach gcuir an muinte na Gaeltachta an cheist sin ar chéile. Cén fá nach chuilta gur a Gaeilge leirt agus íar a dilead. Agus is cosúil go déan an saola Connemara ar rá le daoine áirithe a leir Gaeilge, daoine eile a leir an meascán béle agus Gaeilge, agus daoine eile a leir an béle amháin. Ceapan go ná ní chuir an daoine ceist na faoi ghlachan siad leis. Ní ceistí chuir in aghine. Níl sam cén fá. Ní bhíonn naí chuir a aghine mar stáid gur cinne an phríomhaideacha agus is minic bhím fisrach bhí, agus buálam féarú bhíine cén fá. Bheith fáilte arm go gréachna gur bheith chuid láir riine cén fá nach mecha ceartach ach ní ní chuir ní sé. Agus leis an difra seo, idir na dramaí agsúla san Gaeltacht, is dói nach údarínta sé go mín beagán isce faoi Halleversúl. Fecrum a gur ag daoine úsad gúil cinál deilsa idir drám bhfuil tá gabair an airnáil na Gaeilge. Agus drám nachhfuil i gabair an airnáil na Gaeilge. Agus ceapan go mín tenas scatí idir an dá rám, gur feicear le drám amháin go bhfuil an drám eile just a chuir an cíine Gaeilge ar wathal ó bhéin. Má higann tú leat me, agus an sin tá drám tá gabair an airnáil na Gaeilge rát se ar wathal le chalagaine agus an drám eile rá bhfuil na bhí ginn daine ceart ar bhaile linne. Bhfuil beidir nach neartar macha ach tá tenas agus tá aine sin an. Well, bhecha sé chulagainnig cén drám tá geile gláán ar béirla.
Go háid ar daoinead amach postanna gailge agus iad a fáil airigid maiall ar bheith chur na gailge chun cín agus rudí sa Gaeltacht. Tá daine mar sin an, tá sé sin níos casta fós. Ach bheith choleganna cuinsíach ce bheith béirlaireachs ce bheith gailgeireacht daginn tú. Crunn sé sin as an bag an áis na recim béidir muintir a caiint as béirla lena go gasú agus ggólan san gacu. Agus aine tú mal tar buintíocht na gasarach as get na scoile lá an tuismthir béirla leis an gasú. Cé gur an gasú sin láir gailge ar fan lei, agus gurdóid ghfuil gail go bhhaig a tuismthir. So bhfuil stohí getí na scoile sin an ar anas tú. Agus na sipaí agus bhfuil imachtaí áitiúil a rudí mar sin. Agus bíon daoine an cháintach fúbsún ach tá sé go cheart a géanana sa tí seo. Tá múnracht in á hangas, tá sé go cheart cumá ní cinál ní mu gúnaí stát cinál feisist gona mar go gahar éalacha chud a réanana úsad teanga faoi le a láirt ach sohí na éirins tú gúna réilge a guntóirt úsad gúil tú geir í bhrú an cín ach ag an nám céanna ní féidir bheith cáintach faoi roioine tá láirt béirla. San Gaeltachta an erid, ní féidir, ní te go cheart a géanana bheith can was a réan eile mar eall cebli cin teanga ranning se a láirt. Agus nóí tá ceartacha. Agus dói sin cheist ná cén fá go dárlíonn sé. Cén fá nach bíon caiintúirí ó thuchas sásta gaeilge leabhart lena chéile agus lena gcuid gasúir. Cheapan go daisteach ceistna chuir roioine agus fear óróid. Cén fá bhfuil siad iompaí ó híomh teangaí. Ach le hí freigraí fíorneach áil. Caith tú bheith tuiscinach agus chuir na ceiste sin a roioine. Mar tá éidir cúisin agus údar ag daine, cén fáíonna dí sé ag tú? Cé áit is fear tosú lei seo? Well, fogad bháin nach chluisins tú go minic agus tú pléin na ceiste seo ná náire. Gur an náire ar chaintóirí ó thuchas gur ghfuilge a bhí mar a phríomh hangacab, agus bhí scéalta an a bháin leis an aimsir siar. Bhí trán agus tá an gur siar nuisce go dtíon meascail bhí ag an amí bhí gasúr teachtasteach as árainn. Agus níor a béirla a beú agus táidís fíorreachtáim just magafúf úsat. Bhí se an díanaí. Go leor chun ar amsead níor sin afracht dí siad ach tach siad. Agus tíor hiig stohan ar hiig mín bhís de pléile gasúr in ísta go héin. Bhís ach sleige agus a magafúfa. Mar is cinál iontas a bhín seo. Bheith sé cinál cos le duine cíine áil maithas as a jungle. Bhfuil nach ar béal níor a béirla an gasú agus bhí sé just eisteach. Níor an béal acu. Agus tach siad fíorreachtáim. Bheith rins foclaí béal ag leid seo. Bhfuil ach bheith canúnt láidir éirne ar a méla. Dígann tú. Ach ní bheith acuach líon bheh agus bhechan na leidirin sin na rána focail sé reis agus sédis an sédis Martin. Agus bheith mo gine bhfuil i dtíanú díchiil béla. Ach bhí sé an chrúáil. Bhí trú ó fásach am dómh mar hiig me héin. Bor tóga le gaige, mar sin níor an mór an béal am gar me. Í sam, deimlíon na chábhain sé. Agus hiig me go má chéchéad a ráir siad, bhil go móhhar tí scail cónacha agus gan duine na deoraí le tíúló. A bhí sé ófása tíana, agus an mar dúirt me na gasúir bhí chud déanana géile am tar níor hiic siad sa haine cead bhí sé dhéana. Agus tá méach an taí sin amsa agus scoil de bhór na Gaeilge. Cinnte bheith androgal ormsa an teanga leirt le mar chasúir hain. Tá an stair sé dóilsa ag daine, dá siad a níos a dicinn tú, agus chunig siad locht a bhéirla ó fáil rud a áiris, agus chunig siad locht na Gaeilge nach bhfuil a fáil teide. Agus sin é sé droig pointe cinint, bhfuil cai sé gur rud mai cinint hallann sin nach bhfuil amsa, agus sin difirtáidir mis agus na daine sin tá béirla go sin agus tá Gaeilge amsa. Cai sé go mi sé ar an mór. Agus seo eile chluisim go minic, nach bhfuil na seirbhísí nó na háisina ar fáil trí Gaeilge agus ag deire tá sé nós clísé a chluisteáil. So, céirtá a gceist go dtíreach lei sin? Tá daine chuintirí róchas bhfuil páisteach go meach mícham sé a báiste. Tá seirbhísí mícham sin muin sin i ddéireach lehab go seartab an páiste thuige le béirla, mar go meach an páiste níos fearréis.
Sa nó bhhainú sin don faoin tealach ar fad an teanga. Ní le seirbhí siar fáil an áid trí gailge, ní bheith terapí tapáistí man sin deis ní terapí teanga bhab agus ní le seirbhí sin ar fáil trí gail. Tuigeann tú? Ag daoine áirit. So tá na glúiseachtaí mór míteach sé tíocht an tám ar fada chu brú a réine airú. So saolah do mechart, ein rud bethe dhéana tíomid an Gaeltacht. Ein rud bhain le riarachán, cuasaí leis, cuasaí bank, imachtaí síimsíochta, bíalan, óstáin, rud be, tá cumarsáidealog trí bhéarla. Tuigim cén fág a gasach tuismitheoirí Gaeltacht a thart agus go leródís béarla. Le bheith fearnach, tá éadarmsar bhainte na Gaeltachta. Gúil an sean teanga seo aca bún gléomháin. Gúil an átain bhfuil siad de cónaí cho áling agus cho séamh. Átain bhfuil seanachiltúir na tíre seo le feiceáil go fóil. Agus gúil siad log mar chuid an fphobal seo lena gcuid Nósanna hain. Mar chéad lecha me go goisteach me síos go limnach agus an chéad ceangan na chéad daoine bhfuil me lób sa teach bhí mu le cinál coréine a chéile spás muol buine agus spás céirí ceanna agus chéir deile dúirt fear se os a scaile me mar scaile me hain agus cená scaile os Connemara me hain cas hain cóna me scairú is céir deile bhíon Bertáine can goilgus bhíon chogan eile cinná breanhain chut sa dail le hála sin. Dé táil an job beidir bara Clár nó gort nó áit cinn said couple míle máhile agus díomhtamachar as Connemara duine cinnte. Sé chéad dhéanastú bhilgaige tá agus leanana tú reinsin as amach. Ní bhéh nachil béarlán na dhé sin. Ach freisin cuidann tú an ceis bhilgaige in Gaeilge. Níorann tú, also do you have Irish? No, dúir tú bhilgaige agus sin ana tú freisin ón strís rám was het manú Gaeilge nó mar bhfuil. Aber narí me asas nabar cupblion sin. Tá meachsad gur teachósta cinnt na tí bhile go London ar a daoine as Connemara thar an dhéanana de bhealach síosan. Wat het bhí rudána an láidir de chruéil. Bhí tú gur a bheith gará bagónaí bhfuil said. Ag me sin faoideara. Tá me thar bheith bróda gras Connemara me ní bháin na cearúach is cinál cuid go má soy identity ar bhealacha gur cailín ó Gaeltacht me go cailín ó Connemara me agus sin na héinscoileir dá me go goiste te túfas a go gáils gan na héad an Gaeilge agus is muinte Connemara ina cóirdaí anan siad agus fanan siad a lug cinál le chéile mar tá cinál le bonús céanna aca balog agus tá teanga céanna agus tá na Nósanna céanna agus tá chultúir céanna se bhád níos éasca soy nascíanna agus nasc dain íana le muinte Connemara. Mar go leor an cóid a fiú tam an goiste is tá an mhórlóbschoirt ach ní féidir lob dunaisteach ar a chuid sin go híal an chuid sin tá chuid a gom héin cuiní amháin le muinte Connemara mar go na muinte a higgins me fiú le down a seanó. So gus rudí be mar sin is cum cechaí I bhíanaúób is chuid gon síl anú se a chuin inam rudí seo ní féidir leis nach an leiir daoine. Ach nós gachrád beos an Gaeltacht tá an taobh eile an. Well, tá sam goil síosta blianta bhí fíorhathe troideatrú hain. Bhíoh achan ó fásach éidir muinte Connemara sasanna gomórhór, sasanna smúfa. Sí, na tú caint leis an leid seas Connemara tíafta tá síntacha leidún. Tú fíorhulagó, ach tar a se amach. Díanta sciúla bhfuil sad. Tá locht sin lochtúd sé tait le híomh le gaantar an all that. So tá muid go maithaige sin freisin bhfuil sad. Bhí go leor chuir géil an. Na tá tú measc an flua síntacha leideach. Tá sé. Na tú deanna cóchaidtear ní gá gúil se. So ní sagam bhfuil an gaol láid. Tá san na bhí me is lastal ní an mar an iirecht casta le daoine áitiúla well daoine as Connemara. Ba hénta go dtí nastal bhfuil tá tú géar rud a cíine ceáil seachas muinte Connemara. Gus ní híon locht muinte Connemara. Ach sinna an sort bailach sinna an teoiric chamsa. Tá an drogal ormsa éonachil scóir a chuir leis Glár seo. Tá mégan an tada concréideach bháint ó bheith gobar ar Glár seo sé nachfuil tada concréideach an. Gúil gá agus trí agus ceire héamh an na gcónaí, hibbe cén ábhar bhfuil tú á phlé. Bhfuil said ceapan go aonanna bhín scéir bheith clé leis ó híh policy réaltaisce
gur ófasach a job a bheitán, ma ní cheapan go bhéh tá rud a béana a hása chola rinne. Ní féidir réana. So le te go bé chuir an cín, beit a gúnaí stohí neamhhard ag rámáin ú rám cin eile, agus ní féidir freistal a chola an tamlum. Is cean an hábhar se nach déanáte be. Is cean an hábhar se pléitir máil sníchas bob nó rééis fob agus tíine canal blianar bar acu agus ní bhíon an taró ar a sort cantin a ríide. sé an teoric má dúirt mé sé an teoric bhíam sa gcónaí is meán cumarsáide é. Má tá compórtá le géige, leir géige mar a buil láir cin eile. Ba tá géar cumarsáide, géar chaint láirtla cumarsáide bheit. Má scéilge mar ba beach sin chaúintra cin eile bélan cin teangas mé. Tá se sé prísin domsan na ríide.